Welcome back. Meic guayna ta thuanc riu da re mi tuang channel khou. Sei meic guayna le tina katina ra chamlou da nimei, share swlou da nimei hei my travelogue 2. Ai Ginruan tana tatmei tuang pary luan neimei swna sei meic guayna khou ra chamlou da ni tuang e. Ta kamei bu July khou tei ra rui kadaw chamei tiilouna Europe khou ai Ginruan ta re. Tatmei hei Netherlands khou kailou e, khou ruina Belgium khou, Brussels khou kailou e, khou ruina Berlin khou, Germany khou kailou e. Luai da la tina Geneva khou, Switzerland khou gulou e. Kumna guloumei chaengkam khou gaymei azu meic rammei kandih khou tabui nai bo, khou ruina meic rammei kandih khou ni gay makmei tabui nai bo, mei khou tei ruina aniu tabui para cham lana aniu kandih khou aniu kalaimei aniu tuang future khou katuakmei guang mak khang tu kumna sw khou cho twna samei hei meic guayna khou kathai chamlou e thei gay puni twna ning pi zaeng khou ruina mi tuang episode hei kasiamh da tuang e. Talou reymei bam hei Utrecht twna kawmei bam Netherlands khou e, kana university khou LAN conference kazauh ta tuang e. Kumna mi khou tei aniu khou ni ramdui tuang lam hei lat gayna bam bammei hei kumna kandih kapwm khou latgay bam tuang the. Africamei tuang kandih khou, indigenousmei nunc guay tuang bam khou ramdui tuang lam hei latgay bam tuang the. Kana ramdui tuang latgay bammei hei common swmei ha indigenousmei, aniu kummei tribalmei nunc zat, aniu India khou tu tribal kaw the, khou ruina meic rammei kandih khou ruina First Nation rammei ti Aborigine twna kaw e mi nunc guay ti hei. Lang guang khou Canada khou hei indigenousmei nunc rui lungc bam reymei hei tingkum 10,000 daw tang thena. Mi hu khou tei tingkum 560 hu khou tei, tingkum 1700 hu khou tei Europemei nunc guay rui ruan kei lana kaniw rui indigenousmei guay ta kathau ganv ngamna kaniw ruina kaniw ning swna lungc gut the. America khou ni kum tuang the, US hei indigenousmei nunc guay ta thui kadanglou ngamna kaniw Europe khou rui guangmei guay ruina kandih guay sin tuna taw hei kumna America hei ni kasiamhna lungc bam tuang the. Same thing aniu tat pi ganv khou Japan khou ni nai bam khwan di indigenousmei. Malaysia khou ni gut tiu, gut tiki indigenousmei nunc nai, kapaeng thumei ni guay rui kumna sw bammei mi tuang zat guay hei taw kum kabam kathuicna khou country kathuicna khou nai the. Kumna mei indigenousmei nunc, tribalmei nunc ram ti hei in the name of development, development zanc khou ram hei farm dai daina syan dai simei guay rui sw gut tuang ni ram kalana ram mak ge thei project dai daimei, mega dam kummei, rammei di wildlife kummei, rammei di forest kummei, rammei di train tuang chaeng kummei, ram khat ram khat kasiam kasiam gut tuang ni rammei di ram hei syan dai simei government rammei di individual nunc guay tei ruina kumna piu gu ra pi ganv khou lungcsi ryanramei ramh thay makmei nunc ti hei thui ganv rap ramna landless ti swlou tuang. Kumna mi nunc guay kum tina migrate sw ta tuang, kathau ganv ta tuang, rammei di swluailou tuang. Mi tuang ram tuang issue hei kandih kapwm khou taw nai tuang the. Mi lam tei university khou taanv taanv bammei nunc guay khou ruina activist nunc, rammei ki thei NGO tuang leader nunc, rammei tei government official guang kariu laki tawmei Utrecht twmei twn tei, Utrecht twmei bam khou tei university khat khou, Utrecht University twna samei twn tei LAN conference lam tei kumna kaphian ta tuang the. Kumna kaphian ta pi ganv khou kara karapmei ram tini ase kumna ruanlou e. Netherlands khou taw hei kaniw Amsterdam khou rammei ki tei Hague, capital kanei na Netherlands mei hei kumna Hague hei political capital the, kumna mi twn tini talou e. Talou pi ganv khou kaniw chuzaenghmei tuang kaniw peace conference swpui bam akhat kasiamh thau reymei tei Hague khou bam khwan e. Mi kandih khou chuzaenghmei lam hei kaphian khou nge kamei ki thu political leader nunc khou, rammei ki thei kandihmei leader nunc khou war samei, rih swmei samei puat hei gaeng mak ding e twmei hei kandihmei nunc tuang maansei tuang pi khou gut ngam makmei saeng nai. Kazaeng thu maansei tuang ego, maansei khou siliang bammei hei ego. Kamei na hamei ai ni ngam di samei the, kamei rui kumna nuhmei ai sw puni samei puat, mei tuang ego tei rui kandihmei tuang political leader nunc khou hei bomb sw lana khat ta swluai sw tianna rih swna bammei khat si gaymei puat hamh mak e. Kamei ni maan ai ni maan di twmei thay di tiki thu thayna thayna mi tuang rih swmei tuang lungning ganv kei ngam makmei maansei ram pang hei pang ding e twmei hei ganvsaekc thu mi lungning khou kumna chak patmei thu nai. Aniu hei alauna kum tuang de, maansei hei ningtingna Ra gandaimei tina ravkha bam tina de. Ri swmei khat si gaymei, mei thayna thayna sw bammei rampang kummei hei, maansei rampang kummei mei twna mei lungning khou chak patmei thu nai. Kum si sw dat tiam tiam tu ni di khou hei. Heikummei tei, kumna ariumei tuang talouna howpui ganv khou peace initiative azuh sw bam sini maansei rampang hei kumna rih swmei hei swluai sw tiatmei gaymei twmei tei sei nganvna realize sw ngam makmei how maansei na sw bam gay di hei kani khou twmei tei kumna chak patmei kasaek thu nai. Kumna mi rammei khou gaymei latowmei khat hei Prime Minister kaniw nganv cycle thowmei. Cycle thowmei twna samei hei Netherlands nunc guay rui mpeyna promote sw e. Cycle thowmei samei mi hei climate change mitigate sw khang, meipum gay khang mpeyna cycle thowmei gay. Kazaeng thu taw BP stroke sw bammei kaniw kummei ha, taw kidney tuang diabetes tuang pat bammei hei physical activity makmei hei main reason nina. Gari na dung, car na dung, kum kha train na dung, aeroplane na dung twna kai khou guang ta ram physical activity mak tuang aniu hei meipum tuang, meipum kalung kalungmei tuang taanv mak khou kum tina climate khatni gay, meipum khatni gay twmei cycle thowmei hei gay the twna karamhmei promote swmei ram sw hei. Karamhmei Netherlands mei kapum tuang population khang tuang cycle ruina kasing gay khang the tw bam themei ram hei. Kumna kaniw ruina chakhwang sw chang sip sip tuang the cycle thowmei ti ha. Gari thowmei thu maansei takan pari ti kham puni, namphu ti kham puni gari ta. Kummei ki cycle thowmei nunc ta thu track baina lou la twna, mei cycle thow pati chi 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 cycle pari, cycle ta tu ganv khat sini sw katuak tu nuh mak khe tu tuang the. Na karamhmei guay ruina chakhwang sw liangmei hei cycle thowmei ta de. Kum twmei tu cycle ni thow gaymei guayna ni cycle rana thow nana bammei kanamei ti zauc pui ganv khou, mei kumna ramchang ramsi swna taanv chang taanc pa khou ruina kandih khou climate change twmei ni kasiamh ngam khang de, meipum ni gay khang ding e twmei tei aniu khou, mei lungning khou mpeyna gaymei latowmei nai e. Kana aniu tu kummei thei gayna tu muang rui tu pangsa sa ki taanv khat chit ta pa ngam mak tu aniu. Meic rammei tu cycle thowmei gay sa ti kum cycle thow chang sip. Kana mei ta tei mei guayna rui chakhwang sw chang sip simna sw bammei mi gaymei tei kum latowmei khat nai e ta kum salou ni tu e. Mathangc kailou damei hei Belgium khou, kana Brussels twna kawmei bam, kaniw tuang Belgium tuang capital khou the. Na mi hei European countries tuang capital de mi hei. Na mi bam khou tei kaimei hei European Union tuang leader nunc lang khou karamhmei political leader ganvsaekc ta khou ruina, karamhmei, European khou kanei nai, parliament akhat ruina commission, mei kaniw tuang commissioner nunc guay ta ganvsaekc ariuna ra tuang e khou ruina kaniw tuang think tank ta research group khat nai. Hei nunc guay ruina European Union, European Parliament khang hei feedback tii bam tuang, ningting tii bam tuang, mi nunc guay kanei kathumh ti hei ariuna North East khou aniu kandih khou tukumhmei thiak sw thei development nai nuh puni cho twmei lam ra ta tuang e. Kana mi khou gaymei latowmei hei kaniw saengdaihmei nunc de khamei ki aniu ta ariu pui ganv khou handshake swna, introduce swna, gate khou karamhmei kaniw tuang PA kamei ka leader nunc tei kaina ariu lana aniu ta tuang ngang turu ru lana pari ralui bo khou suan kei turu ru lou ta leader nunc khou ni handshake sw chui ri rina aniu khat le khat icham chamna ra kumna ra pui ganv khou kaniw tuang ego tei sei aniu India khou thu, aniu Manipur kummei khou thu ai meicdaihmei di the, MLA di the, minister di the, parliament khou MP di the, amei tei DC di the, amei tei meicdaihmei di the tu thei zauc runa nui rim rimna aniu ta khat si pari ra nimei ai di the, daihmei ai charin pi ram dai di the twna bureaucratic swmei tuang, aniu khou hei authoritative swmei tuang ramei ka tei, dai nimei chwn naimei tei ruina padik ra pa ganv khou pari khat sina aniu free swna ra nuh mak tu aniu ram khou tu minister daeng khou gurap tu thei minister ti ra kumna bam la twna aniu ti hei ruina chap chamei, kandih bang thu bammei kumna kakhan rap pa ganv khou pari ramei tei dup dui duina sar sar sap sap twna ra khang sw rap pa khou pari tei free frank swna mei ri la nimei mei tuang wakhan tei ra chu chuna ra ngam mak ge kamei ki meic rammei nunc guay hei mi kummei tei mak ding e. Mpeyna free swna nang ni human being de, maansei khat de, ai ni maansei khat de. So nang tuang experience baina nai, atuang nai nai, sei na hei ai position nai pla de, I'm another person. Kumba ganv khou cham chamna pari ra chu chuna saengdaihmei guay ra ra pa ganv khou aniu khou bammei saengdaihmei guay le, kaniw khou bammei guay le zauc ra pa khou aniu khou bammei saengdaihmei guay thu ra bai ngam the. Kum tina pari hei ra zu zu ngam makmei, free frank sw ngam makmei tuang azuh nai mi hei. Zauc pui ganv khou meic rammei khou mpeyna gaymei thiak khat ri twna kum chaklou e. Kumna Brussels khou ruina Berlin khou gut da the, Berlin khou gut damei ni aniu taanv taanc cham bammei, aniu tuang partner sw bammei nunc khou ruina Germanwatch twna, German khou government tuang bam puni, kha bam puni, si lang gay langmei taanv bammei tabui zaeng khou rui si kum bam tuang ramh tuang twna zaucsinna bammei nunc ta ni riulou e. Kumna karamhmei political leader saek ta ni ariu e, khat rui karamhmei tuang BMZ bam ni khat rui ni hei ni guay ta ni kumna ariuna pari ra e, kadai swna North East khou tabui sw tei development hei guang nuh puni cho twmei lam khou opinion tina ariuna kumna raclou e. Na mi rammei khou Berlin khou tian the khou ruina Europe kaguayna khou gaymei khat ai mi kumna tabung khou laatowmei hei responsible laa tuang citizenship, citizen guay hei. Lang khou, kaniw khou public transport hei mpeyna gaymei rammei thu tram twna saeng ru khou train loulouna tanmei za ta, hei za tei khat the, train the, khou rui bus the guay hei mpeyna kaganv chana tat chuyna ta re. Kumbei ganv khou ticket kangmei hei hapta khat khang kang nuh e, tingmei khat khang kang nuh e, bu charuk khang kang nuh e, kumna kamei kamei kahawmei thiak khou tei kak the. Kakmei tei kum dungc public transport guay dungc ta ba ganv khou conductor bam mak ge. Kumna kamei kamei ruina responsible lana ticket kangna kum ta ba gay tuang the. Nai kakhatlou e. Manipur khou ding ti thu, oi, conductor bam e, reyna ticket kang mak sin ta ra bo twna dingting gay gaymei, idea gay gaymei phay palana ni. Conductor bam bammei tu khou tu bung ticket kang bam da cho twna katuang idea gagaymei phungc pana na kum ticket kang mak rap, syan guang mak rap, syan guang mak rap ti maintain sw nuh mak rap, maintenance sw mak da ri ti kum kaganv chana tat mak rap twna pura flop ta kei ngam da bam ni tuang ding e tiki meic rammei tu conductor bam ni bam mak ni thaymei. Ticket kangna dungcmei twmei hei, that is my responsibility, mi tei athow de twna kaniw laa rap tw ba ganv khou meic guayna conductor bam ti mak si ticket kara karana kak chui ri rina dungc ta bammei ti how rap khou mpeyna mei khang laatowmei nai e. Kumna aniu ni system hei function chu sui khou tu thei responsible citizen sw pi tei, aniu ni kathow laa thaymei citizen sw pi tei, kandihmei na sw pi tei, nam khou ni kathow laa chuyna athow kum taanc pi ta ding e twmei tei aniu sw pi tei, meic bam mak ke kum swzin swza nuh di ke, bam di ke, kum mak nuh mak ke kamei za ra makmei sw khang nai ding e twmei tei mpeyna mei khou laatowmei nai e. Kumna public transport naimei ram gay hei bhara ni huang e. Kabam kabam theilayna ki taxi kummei, car kummei thu charinmei tuang expensive sw the. Hei hei kumna talou pui bam khou gaymei kasek laatowmei tei kumna mei lungning khou nai e. Kumna kaniw khou gaymei chammei khou system guay tei kaniw thu thui ra rana dualou ngam timei thu lungmei tei kumna lungc gay the. Kumna maansei khat le khat ta ni mpeyna chakhwang sw e. Aniu kumna khat khat ta ruana sa, ruana sw twmei za ti mai kaniw hei. Maansei ganv khat ta chakhwang swmei ta bammei hei political leader rui bam ni any citizen ta respect chap chana sw pan de, khat rui ni sw pan de, khou twn tei dai tap saeng tapmei ni mai mei rammei thu. Na cham ra rana katuang katuang responsible na de twna laa bam pla de. Khou tei maansei khat ta ra kumna aniu khou kumna khena tap tammei tei mai e, mi kummei chakhwang naimei hei kaniw khou mpeyna gaymei kasek thu nai the kumna na. Every hotel, every house khou kaniw tuang tap water tan toilet khou bam ni thaymei tap khou tikeilou bammei dui ta zang nu tut tu tuang. Hei hei ni ladou responsible lamei tan samei tei dui kasiammei tei than tik tiana meic guayna zang nuhpui dui thanmei dui ti tiilou nina e twmei tei taanvmei kathuic tei ruina mei tei kachang kasi swna lwmnuhmei responsible lamei taanv taanc rap khou dui hei kum every tap, toilet khou bammei lungc kaimei dui bam ni khat bam ni zang nu dut tu tuang thena tap dui ta. Heikummei thei mpeyna kaniw khou system tei thuina talou responsible la lwmnuh heikummei thu mpeyna gaymei kaniw khou nai the mei rammei kandih khou. Kaniw khou tina guang tang chang makmei idea kasek kanei kathumh ni nai. Khat ruina Christianmei luan khou zauc tu thei church hei gay thu bang ngam kan the. Phay khou rek sinei rek ta chat thu bang kum tuang ni. Nai bammei church khou ni maansei ravkai ku da gay mak khe. Mi hei asei aram khou aniu tuang ravchap hei tii tat cheng ni ti thu meic rammei khou kum tina kum bam tuang cho twmei tei kathay pat lana aniu kasiamh khang kage nai e twmei hei ravkai bangna bammei guay tuang pari tei ai kum sa towlou ni e. Kaneimei khou ruina Tau tuang global trend hei far right twna samei, rammei tei extreme swmei, conservative swmei idea hei mpeyna kandih khou guang bam gay e. Americamei nunc guay ni tau hei Trump le sw bammei hei Americamei ta siam khang de, American first twmei sa bammei. Tau hei Russia khou sw bammei. Tau hei Netherlands khou ni, Germany khou ni sw bam gay the. Aniu hei meic rammei khang kha gay lang he. Meic rammei kandih khang. Sei tu Germanymei khang sw dan tuang the. Sei tu Netherlandsmei khang sw dan tuang the. Sei tu Americamei khang sw dan tuang the. Meic rammei khang tii dat gay lang he twna samei idea tei. Kumna karamhmei maansei, karamhmei jati, karamhmei tuang culture kasiam ni dat de twmei bia thu tei kahi tan ngam bam tuang dimei guay hei. Sei India khou pat bammei ni mei thiak ti mei the. India hei far right twna sa bammei right wing rammei ke tei tawmei conservative swmei thiak rui sw ti tu India khou thu tabui tha ta tha twmei ganv khou Hinduization twna sa bammei Indiamei tuang ravchap, Indiamei tuang kandih kasiam ni nai twmei tei ta the India khou tu. Kum dat pui ganv khou tu aniu kummei minority ta thu chapbilou khang sw dat tuang. Mi hei aniu rui ramh thay bam nimei the. Political leaders na kazauh bammei nunc ni, Indiamei khou ni kumna kasiam bam khou kasiam bam sini aniu tuang right tei hei lang e twmei space ti thu, tina kabu khou nuhmei twna samei tuang tei bang bangna decision la thay makmei nunc guay ruina political leader sw bammei tu thei aniu kandih hei ni swmaan ngamlou nuhmei chance nai. Tawmei kandih tuang trend hei zauc pui ganv khou. Kumna assertive swna lwmnuhmei, syan khou na compromise sw makmei leader nunc guay gut khang thu kage nai the tau zuk khou hei. Kum ti mak ge tu thei aniu kandih hei sw kasi ngamlouna minority guay ti hei tikum ringu tang phay tang chap malou nimei tuang guan hei ni, mi tuang far right tuang philosophy khou tei zauc e tu thei aniu khang danger kan sek tu hu khou nai the. Kumna mi hei foreignmei country guay khou ni mi hei nai bam guay the. Kum tina racism hei ni kauh khe ki khou nimei tuang guan nai. Tawmei rammei kandih khou hei zauc pui ganv khou mei hei gay makmei kasek kum laa tow the. Kumna khamhmei tuang chaeng luan chwnna Geneva khou keylou e. Keyloumei ganv khou tei ai mpeyna gaymei kasek laa towmei hei aniu khat le khat ta aniu cham khou kha karina bammei hei gay ding e twmei tei kum laa towloumei nai. Sei hei Madam Martina hei rakha khou UN khou human rights officer swna aniu Ruangmei puina swna kazat ti ta zianmei khat swna dung bammei twmei ti howlou pui ganv khou mpeyna meic zaeng gay e. Kamei rui ni aniu khang kha kadai kadaina bam gay e aniu zat nunc guay khang. Kumna khat le khat ta kha karina khangoulouna kumna zay thau karina bammei hei mpeyna gaymei thiak akhat nai the. Kumna aniu nac nunc guay khou ti gudungna bammei twmei hei ni zauckauhmei mpeyna naimei khat hei kumna laa towlou e. Kumna aniu khat khat ta zay thau kari, khat khat ta kakheng karina, kapaeng lung bammei guay ni, kakhou bam bammei guay ni, aniu zat cham ta zay thau karimei twmei hei mi hei charynmei tuang gay kauhmei gun e. Na mi hei aniu nai bam khang kage nai twmei tei ni kumna meic khang laa towmei nai ding e. Khou ruina guanna aniu EMRIP twna Expert Mechanism on Rights of the Indigenous People twmei tuang session khou tei aniu khou kazauhlou the, khou kazauhlouna Guangchun twna aniu na khat, AIPP twna Asia Indigenous People Pact khou tei ni meicdaihmei swna taanc bammei ni naimei the. Khou ruina Madam Herina kaniw guang kariu lana, Tamenglong kum darapna khoutei aniu gay sina aniu kariu lana meeting cham lana aniu tuang agenda ganv sek kadai swna carbon market, existing carbon market hei aniu khang ideal swmei tuang hamh mak ge. Mi hei ruina number one, katuang whole value chain khou investor nai puni, ruina project developer nai puni, ruina project carbon certifier nai puni, broker nai puni, kham pwkhou aniu carbon producer aniu bam puni. Mi tuang whole market system hei rui aniu khang minimum amount phang puni. Meic rammei khang ruina gay tu phang puni. Kumna minimum tei it can be as less as only 10%. Phay khou saruk aruhna aniu phang bam nuh e. Hei zaeng rui mi tuang carbon market hei encourage sw mak ge, mi phaan tei indigenous mei nunc khang direct syan tei kha kei u. Kummei tu thei kakak khou mei taw project developer ta bammei rammei ki tei certifier, broker hei zumei guay tii maan du du lana investor ta ruina direct indigenous mei nunc khou tii kei bi ganv khou forest, environment, aniu tuang biodiversity tei conserve sw lana climate hei mitigate sw nuh e twmei lat tei EMRIP session khou tei aniu phungc patna salou tu katuang the. Kumna mi hei salon ta keiloumei tuang chaengluan Europe ta lummei tuang chaengluan khou tei meic guayna khou kumna kathaylou ni tuang the. Kumpui ganv khou, kham khou ai salou nimei hei tawmei tuang far right, ramei tei right wing tuang philosophy hei ranv gutpui ganv khou, asei Tazei Public School kasiamhna, Ruangmei jati kasiamh nimei, Ruangmei na kasiamh nimei twmei hei, Ruangmei na ta kasiamh khang kasiamhloumei design swloumei school ruina kasiamh ni nai tw bammei hei, which include far right philosophy. Far right philosophy thui rana tui guang ba khou, aniu ni aniu jati ta kasiamh ngam khang kasiamh thay khang aniu nac nunc guay ti chamlou tw mak e tw the. Daic thau thaumei jati khou tei zuang malouna assimilate swna aniu jati hei tiam maan ta nuhmei chance peyna nai na. Hei zaeng rui jati ti tatlou khou tw tei jati khou tei school gaymei, college gaymei, university gaymei nai khang kazik kage nai na. Meic rammei bam thu rana tat bammei tei, meic rammei rui nang ta kakandih kajati ta zian kumna zianlou zat ni tu hamhmei na. Nang ta racist swna bam puni, meic rammei kandih thu nang tat bammei ta. Sei aniu thay the tat bam khou rui. Meic rammei kandih tat bammei samei hei neihla thuy tu hamhmei. Diang tu ka e ta. Neihla liang nimei thu akandih daic thau pui nai. Hei zaeng khou ruina sei hei, aniu kasiamh nimei hei, kakai luangc khou chwncham khang laguang thay makmei nunc, Nagamei chwncham khang, Zeliangrongmei chwncham khang sa bammei nunc tei nuh mak khe. Kakai khunc khou chwnchammei laguang thay ni nai. Aniu hei kakai luangc khou chwnchammei laguang thay ni nai. Meic zat meic tangv khou katuang tribe khou chwncham khang laguang thay ni nai. Meic tangv khou Zeliangrongmei chwncham khang kasiamh dat thay ni nai. Meic tangv khou Nagamei chwncham khang kasiamh thay pi tei. That is natural and that is the truth. Hei zaeng khou ruina, sei Tazei Public School ruina kakhanna bammei philosophy hei, aniu jati, aniu kandih siam tun khang. Mei ti kasiamh rey ni de, taw far right wing meic rammei kajati, kajati khang, kakandih khang rana khiam bam pwkhou. Aniu ruina meic kandih thu rana tat khang, meic kandih khang rana gay khang, meic rammei khang rana duan bammei hei lanmei ta the. Nang kaikhunc sw than rey thu, nang kai ma gay rey thu, nang jati kasiamh rey thu, nang kailuangc kasiamh tho, nang tuang nang ramh khou naimei school tei tii tan tho, nchumhmei khou kalingmei khou kasiamh tho. Mi nei tei aniu zat khat swna ri ngam puni twmei zaeng khou ruina, Tazei Public School movement hei kahow tuang e twmei na ni, ai kariatlou ni tuang the, meic guayna Ravguangc suaihiam gayna laatowmei sw kadiu tho, thangc ku the.